Guys, welcome back to my YouTube channel. Haino hai lamsogo tini ani vlog o. Hingke tini belai kheno tongthoklaijak, tamni hingka hingke chwng tabuk thana nai tongo Kailai Panda o. Hingke Kailai Panda hingke yang Khowai di o. Ah jaga thangwi nokno details rok rwano, hingke thangwi nokno phunuknai, hingke norok nai tongdi. Hingke ah jaga phunugwi no thangwi saboni Kailai bari. Hingke yango ani logi bai ang thanai, hingke bai bai se chwng thanai. Hingke ah jaga thangwi naikhe nokno phunukgwn ta, hingke norok nai tongdi, pulai simi paithak jora mo hai kheno chini YouTube channel no. Finally chwng sokphaikha Kailai Panda o, hingke nokno phunukgwno habwi bisingo, hingke pura gonta kaisa ni lama, haduli bo lama hamsukya. Hingke kunu ya tabuk sokphaikha, hingke nokno phunukgwno Kalbari ni view, hingke norok nai tongdi. Hingke finally sokphaikha iko kanya kwtal sajokjak naithok khe. Naithok le bai. Kanya kwtal. Agartala ni church ni joto phai sok paijak mamang. Hingke chwng se lering thang sio lama o bathagwi lama korai tongwi nakhe. Guys, nokno ang phunukgwno Kalibari ni decoration bwtwi khe swngkha, tei nok rok tei sabo sabo phaikha, nokno jotono phunukgwno, hingke norok pulai simi paithak jora nai tongdi. Hingke mo hingka hingke bai Priyanka ni Kalibari ni decoration, hingke bai ni para o no kaijagwi nakhe kumui ni para thanai ta. Hingke norok oro puila o swijak nuknai, "Welcome to our wedding, Priyanka and Surojit." Tini 5 tarik dino bo kaijak sinai hai ta. Hingke norok decoration norok nugwi manai, norok kaham khe naidi iko. Hingke oro full decoration naithok khe swngjak norok nugwi manai. Hingke belai kheno naithotok wng tongo. Hingke ang hachal twibo kaham khe phunukgwno do. Hingke norok nai tongdi. Hingke mo hingke bai Priyanka ni bai tai kumui Surojit ni Kailai Panda ni decoration. Hingke norok tei naithokjakha, norok comment khai sadi ta do. Hingke bisingo habwi phunukgwno, norok kaham khe nai tongdi. Hingke mo khe bisingni view. Hingke naithok khe swngjak iko. Hingke gate o jaga o rijak, hingke omo bisingni view. Hingke phunukgwno norok nai tongdi. Hingke omo hingka hingke bai songni nok, hingke o jaga hingke photoshoot khlaimani jaga. Iko o jaga hingke photoshoot khlaimani jaga. Hingke omo khe bai songni nok. Omo hai khe panel swngkha ta joto decoration. Hingke ayang o hingka hingke Kailai Panda ni nok, hingke ah jaga thangwi phunukgwno ang. Hingke o jaga o hingka hingke photoshoot khlaimani jaga rok belai kheno naithok khe swngjak oro bo. Mo khe kailai kaijakmani jaga ni bisingo kaijaknai ah jaga ni decoration ang habwi phunukgwno. Hingke yang o chini youth sikla sikli rok bai malaigra di, oro jotono sikla mang se bwlai. Naisik bai di. Omo khe chini Agartala church ni sikla dol rok. Hingke oro dara songbo tongo. Iko yang. Sikla ni head. Mo hingka hingke photo se mana ganai nong no. Naithok khe pura. Mo hingke Kailai Panda ni decoration o jaga no kainai, hingke nono ang phunukgwno norok nai tongbai di, hingke belai kheno naithok khe swngjak o jaga o. Hingke yang o chair rok tongbai o, belai kheno naithok naithok khe o jaga achuknai joto believers rok, hingke o yang saka o hingka hingke Kailai Panda wngnai ta, hingke norok nai tongdi. Bwswk naithok khe swngjak. Hingke yang o hingke tamnai rok. Hingke yang o joto tamnai, rwchapnai o jaga o hingka hingke. Hingke o jaga o hingka hingke kainai ta. Hingke belai kheno naithok khe decoration khaijak. Hingke yang o joto operator tamnai ni. Abo khe ang phunuknani angno mai chamani jaga, ah jagani decoration bwdwi khe khlaikha, norok nai tongdi. Hingke mo hingka hingke mai chamani jaga, belai kheno naithok khe decoration khlaikha. Hingke omo ayang tei khe gurijak rok wngna nai nai gana. Hingke yango hingka hingke yagrok sujaknai ayango joto. Hingke yango tesa tongphiro. Hingke omo hai khe mai chamani decoration khlaijak ta. O jaga rogo hingke mwsamani jaga rok phano wngwi mano niyomo je kwbangma oro area tonwi rwkha, tar mane oro mwsama jaga rok wngnai horo. Omo hingke bai songni nok. Omo hai khe L system khe tangjak. Hingke bisingo to habwi phunuk manglak kha joto samung, ri rok basa dress. Hingke abo hingke nokni ukologo sudo se bongni tubujaknai rok joto tongbaio ta, yango tesang nokganti rok tongo, hwnkhe yango hwnkhe washroom joto tubujaknai rok ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe bai photoshoot khlaijaknai, tamni hwnkhe bini wedding ni kalbari ni mangpili photo bo narwkna mungjago ba, hwnkhe ta photoshoot rok khlaibai khe nokno phunukgwno norok nai tongdi. Hwnkhe maikhe ang bo video camera khlai tongo, tamni hwnkhe bono bo ang video short reels rok rohorna nango baino, hwnkhe tabuk bo short reels. Hwnkhe finally tabuk jamai sokpaikha kumui, hwnkhe borok tabuk gari bai sokpaikha, hwnkhe norok nai tongdi, omo hai kheno ani YouTube channel no puila simi paithak jora, hwnkhe omo hai kheno tabuk jamai ni borok rok bus bai phailaio, tei kwbangma gari tongo, hwnkhe norok puila simi paithak jora omo hai kheno nai tongdi. Bwrwi se chwng, bwrwi, bwrwi. Chwng bwrwi se. Hwnkhe tabuk kumui bo phaikha ba, hwnkhe jamai bo phaikha, hwnkhe tabuk kaijakna bagwi joto believers rok joto tabuk achugwi tonglaio. Hwnkhe omo hai kheno tabuk kainai, hwnkhe tei srapsa pore hwnkhe no norok kaimani nugwi mannai, hwnkhe norok omo hai kheno nai tongdi choya kwrwi, hwnkhe yango hwnkhe chini Agartala Believers Church ni hwnkhe joto achuklaijak. Kailaibari soksajakmani, yapamani se, kwnwi kaisajakmani abo, Kaitor thepamani bai se, nainai se. Kaham khe yachak sokdi man. Okay, khabai khukbai. Bachai tongradi borom gwnang. Belai hambai. Chini borom gwnang chini takhuk Srojit. belai kheno Christian kaham faithful, belai chwla. Okay. Borokni bagwi chwng yapha khorobwi da man? Okay, belai hambai. Please, achuk lai jodi kosto khai. Norok sini mansukglak khu, ulo teibo kaham khe sini laino jak tong khu jora. Aboni bagwi au. Tabuk tei yango chini keinani bini guardian rok, bini ma pha song takhuk bukhuk rok jaiti. Tei nini maya bai nini hamari no khasrang rwi mana bagwi chwngno khairokma rwjadi. Subrai chwng nini thani surio. Tini o kaijaknai o takhuk bai bukhukno hamari khlaijadi. Khasukni chini jamai Surojit Debbarma tei chini bukhuk Priyanka Debbarma, ang norok khoroknwino Kaitorni tei lukuni bwskango swngo, norokni kunu sajaknai de tong, norok khoroknwi kaijagwi manya tongkhe tabukno sawi rwdi. Kwrwi father. Kwrwi. Bwrwini le? To tong bwrwini? Ang kwrwi father. Okay, belai hambai. Hingke borokno kunu kemo kwrwi hai da, parching pali abo khoroknwi ose. Belai hambai ose. Khasukni Surojit Debbarma. Nwng Priyanka Debbarmano raidani mote twi kaijagwi nini hik swnamnani tei Kaitorni kwthar raidani mote twi bo bai kwrwngsa tongwi thangnani gode gosi? Gosio father. Okay, bo gosio chwng hai chwng khnakha. Phai chwng pali khoroknwi no. Tabuk ang hai swngnai chini kwnwi bo obo hai nang obo hai kok swngnai. Khasukni Priyanka Debbarma, nwng chini takhuk Surojit Debbarmano raidani mote twi kaijagwi nini bwsaino swnamnani tei Kaitorni kwthar raidani mote twi bo bai kwrwngsa tongwi thangnani goda gosi? Gosio. Okay, bo gosio hai da, pal chwng pali abo khoroknwi no se. Ani logi logi hindi jamai. Ang Surojit Debbarma. Ang Surojit Debbarma. Chini bukhuk Priyanka Debbarmano. Chini bukhuk Priyanka Debbarmano. Tabukni simi. Tabukni simi. Raida twi. Raida twi. Kaijakma bising twi. Kaijakma bising twi. Ani hik hwnwi. Ani hik hwnwi. Yachaknani. Yachaknani. Tei. Tei. Yak romnani gosio. Yak romnani gosio. Kaham phrubo. Kaham phrubo. Hamya phrubo. Hamya phrubo. Gwnang wngwibo. Gwnang wngwibo. Kwrwi wngwibo. Kwrwi wngwibo. Sak hamya phrubo. Sak hamya phrubo. Kaham phrubo. Kaham phrubo. Hamjakna bagwi. Hamjakna bagwi. Tei naikolna bagwi. Tei naikolna bagwi. Kaitorni kwthar. Kaitorni kwthar. Raidani mote twi. Raidani mote twi. Chini thwima. Chini thwima. Chwngno. Chwngno. Swkak yasak jora. Swkak yasak jora. Kaitorni bwskango. Kaitorni bwskango. Tei lukuni bwskango. Tei lukuni bwskango. Ang sak. Ang sak. Nono gosiwi nao. Nono gosiwi nao. Okay. Chwng chini jamai swmai tamo khnakha. Tabuk phai chwng chini keinani swmai tamo chwng khnalai nao. Ang swngnai tabuk chini keinano, chini nwng ani logi logi hindi. Ang Priyanka Debbarma. Priyanka Debbarma. Surojit Debbarmano. Surojit Debbarmano. Tabukni simi. Tabukni simi. Raida twi. Raida twi. Kaijakma bising twi. Kaijakma bising twi. Ani sai hwnwi. Ani sai hwnwi. Yak romnani. Yak romnani. Tei. Tei. Yak romnani bisingo. Yak romnani bisingo. Kaham phrubo. Kaham phrubo. Hamya phrubo. Hamya phrubo. Gwnang wngwibo. Gwnang wngwibo. Kwrwi wngwibo. Kwrwi wngwibo. Sak hamya phrubo. Sak hamya phrubo. Kaham phrubo. Kaham phrubo. Hamjakna bagwi. Hamjakna bagwi. Tei naikolna bagwi. Naikolna bagwi. Kaitorni kwthar. Kaitorni kwthar. Raidani mote twi. Raidani mote twi. Chini thwima. Chini thwima. Chwngno. Chwngno. Swkak yasak jora. Swkak yasak jora. Kaitorni bwskango. Kaitorni bwskango. Tei lukuni bwskango. Tei lukuni bwskango. Ang sak. Ang sak. Nono. Nono. Gosiwi nao. Gosiwi nao. Okay, please norok achuk jasidi. Bwsarokni kaijakmani mari. Chwngo surima sanma lobma tei hambai rwma Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai suri sano. Amen. Ani hamjwk motha bai baksa bo bwsarokni kaham tei tongthok supungjakno nukna bagwi chwng o yastem bai malano Pha, Sajla, Phola Kwtharni mung bai suri rio. Sorai di sidi. Chwng pale khoroknai. Hingke obo hai kheno hai nai chini bukhuk. Nwngbo ani logi logi hindi. Ang nono. Ang nono. O yastemno. O yastemno. Ani. Ani. Kok rwmano. Kok rwmano. Tei. Tei. Paiphlaiya hamjakmungni. Paiphlaiya hamjakmungni. Mari hwnwi yapharo. Mari hwnwi yapharo. Ang ani. Ang ani. Sak bai. Sak bai. Nono borom rwo. Nono borom rwo. Tei. Tei. Nukhungni. Nukhungni. Bokhorok hwnwi. Bokhorok hwnwi. Ang nono. Ang nono. Maniwo. Maniwo. Ani langma tongsak. Ani langma tongsak. Ang nini thani. Ang nini thani. Sak yapharwi tongnai. Sak yapharwi tongnai. Pha. Pha. Sajla. Sajla. Tei Phola Kwtharni mung bai. Tei Phola Kwtharni mung bai. Suriwo. Suriwo. Amen. Amen. Ekani desida. Phaidi chwng gan kaisa chwng rwchap bai sini. Tei ang koinai borokno janja thani borok achuk nani bagwi. Tei ang koinai chini jamai kainyano khumala rwna bagwi. Ang puila chwng koinai chini jamaino kainyano swkang kainani bagwi. Chwng joto pahai rok koinai. Kainya abo chini jamaino mok twi chwng naithok kanwi rinai. Belai, belai hambai, ose. Oke, ang koinai aswk bagwi. Hamya. Abo ang bo bai mwsang rwui bono chubanai khoroksa swnamnai. Norok bo maya officer tongnai khna, hwnkhe chini consensus ba bahai kang sinai. Tei o jorao ang jora yapharnai chini borom gwnang chini Father Binay Debbarma. Hello guys, hwnkhe chwng tabuk berai tonglaio. Hwnkhe belai kheno panda to ta kisa khe painai, hwnkhe chwng para kisa guri tonglaio. Nokno phunukgwno, norok nai tongdi, belai chwng paithak jora. Puran twi haising SB school o gana o se pura baisongni nok sokphaio. Kwmat rok. Tei kwrwngma o kwtal nukhung bikchangni sakao, oro phai manjaknai nini sajwk sajlani sakao, tabuk tei mol brum nwng simi mang tongwi tongdi. Amen. Hakhe chwng bachaui no. Talsa swkang ni simi chwng Kaitorno suri laimani, borokni kailai kwthar kailaimung panda, borokno hiksai khlainani bagwi. Hwnkhe tini a talsa, tini jora. Father songno bo belai belai khe hambai. Tai joto oro Khristoni takhuk tai bukhuk, tai o kamini, o amchaini je oro phaijak rok, jotono no ani kha bai hamjakma tei ani nukhungni wngwi chibai yapharo tei phaikha ham lamsogo. Chini panda to paikha. Bujaknai, tarpore chwng bujak sinai. Tarpore buphang bo phainai. Boro bo bwkha. Okay. Jotono mayo phuija bwswk time lai tongkha. Okay, chini photo session tabuk usuk jorano tongranai. Tai baki ulo norok se horai asa photo. Jamai kwtal bai kanya kwtal ma mwsanai. Tabuk. Singer, special singer tongwi to tei obo tongla khai da. Norok sudu yaphang khorokno simi se. Hai diba? Khorok khorokno simi se yaphang hwnkhe belai ham. Ano teisa jora riwo, bini khwnathok khorang bai tei tangsa se chini bagwi lobna, rwchapmung tuna bagwi. Nini malik. OTP tongkha, samung nang tongkha bo. Mister Raju ni logi song. Oro phaikhe nang samung nang tongkha ni logi song. Tan bujagai de, tan kaya tan bujagai de. Naisik bai di. Ang lage tabuk hwnkhe Agartala party rok hwnkhe bus kaisa bai borok reserve nai hailaio. Hwnkhe borok to kwbangma no. Tata, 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 nuho bailiya. Ayang gari bo phai tongkha. Tata, tata. Hwnkhe thangsinai borok tabuk Agartala o thanai borok direct. Good night, good night, hor kaham. Tata. Hor kaham, hor kaham, kaham khe nai thangbai de. Bye bye. Tata. Ni chwng tamo kisa break na lagina. Minister suru phailaikha o jaga o. Hingke hor kaham, hingke chwng tabuk thanglaisinai, panda to paikha, Kalbari paikha. Hingke omo hai kheno nogo thangwi norok bai malaiano, hingke belai kheno hor wng tongkha tabuk 6:30 tamkha, hingke thangdi sogwi sogwi 8ta rok haino tamano 7:30, 8ta rok. Hingke tinini panda bwtwi wngkha norok comment khai sadi, hingke norok naithokjagwi chajagwi tongkha norok like, subscribe tei share khai rwdi. Hingke specially tini baino Kalbari bo invite khlaimani, thank you bai. Hingke chini joto church no phaibaikha tei joto kami sani. Hingke belai kheno tongthokha, hingke omono chwng tabuk thangsinai, hor wng tongkha tei chwng kwnwi se bike bai thana hingkha ba. Hingke norok bai thangwi bisi kok sai kwrwi nogo malaisinai, hingke kwtal vlog tubui norok bai malaisinai. Hingke jotono hor kaham.